Salam serakup enggau salam tabi basa semua kita begulai enggau aku Setiu Dawi ba Berita Iban TVS pukul 7 malam. Kita lanjur ngagai isi berita. Sarawak deka ngaga sebuah akademi lumba betikas antarabansa ti disikap enggau teknologi moden dikena ngangkatka pengelandik raban nembiak negeri tu nyadi atlet tikas dunya. Ku Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah Sarawak komited deka ngerembaika agi pemansang raban nembiak di negeri tu seriris enggau misyen nyadi negeri maju manggai ba taun 2030. Kita melihat apa yang telah berlaku di New Zealand. New Zealand negara yang kecil yang pun population 4 juta. Tapi dengan latihan yang telah diberi kepada para belia mereka, mereka menjadi champion dalam sukan Olimpik. Kenapa? Kerana pusat latihannya adalah terkini. Jadi saya dan rakan-rakan dalam kerajaan Sarawak telah bersetuju untuk mewujudkan Sport Academy dengan harga yang boleh tahan juga lah. Jadi kita laksanakan dasar tu. Ini semuanya untuk Iya madah ke munyi nya maya bejaku ba pengerami Hari Raban Nembiak Renggat Negeri 2020 di Kompleks Lumba Asajaya Maya Rinam. Pengerami Hari Raban Nembiak 2020 berambai ke jaku Raban Nembiak Penyungkak Transformasyen Digital Sarawak ngaul bala nembiak sekula, pelajar tinggi enggau peribit sereta mensia mayuh ke beumur dalam 15 taun nyentuk 40 taun. Berebak enggau nya, pengemeran industri lumba nyambut manah pekara ti dipadahka Kepala Menteri dikena nyukung pemansang aktiviti lumba di negeri tu. Ia adalah satu kejayaan Menteri Tanda Negeri Sarawak punya benda-benda tu benar materialize. Kenapa? Sarawak bercita-cita untuk menjadi powerhouse, sport powerhouse kan. I think ya yeah, okay ya satu pada satu berita yang paling bagus lah. Sebagai orang sukan, I think kita sudah sampai masanya kita ada benda tu lah. Dan apa yang dicadangkan oleh Ketua Menteri kita satu yang harus kita sokong sepenuhnya tanpa mempolitikkan benda ya lah, sebab pada kami lah di Sarawak tu kita banyak sekali talent-talent yang boleh kita gilap. Dengan tubuhnya akademi ini diharapkan dapat menyediakan perkhidmatan yang bertaraf antarabangsa dalam menyumbang kepada pembangunan atlet elit yang bereputasi tinggi bagi memastikan negeri Sarawak sentiasa mempunyai pool of atlet yang sentiasa bersedia mengikut kejuaraan di dalam atau luar negara. Pemenang lumur 2 Gusti Lengan IFA 2019 di Poland, Abigail Key, deka akademinya disikap enggau raban pematiah kengembuan penglandik pada tiap bidang lumba. I hope that they can actually hire coaches that actually is a part of the sport or like the knowledge, have the knowledge about the sport. I don't want just a random coach because that will affect the student training or the knowledge of the actual sport. I hope they can hire a good coach. Opis Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Menasa Sarawak dekat Mansik Ngau Belemati ke penumbuh Opis Berkuasa Baru ianya ICH Sekretariat di Kuching. Perkaranya dipadah ke Menteri Opisnya Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Ku ia madah nya kerjasama UPS yang ngau seraku pengemeran seni serta main asal Malaysia Kuching MACPA. Merupakan tumpuan bagi kelestarian warisan seni dan juga budaya Sarawak secara sistematik dan juga untuk mempromosikan warisan seni budaya ke peringkat serantau dan global sebagai pusat dokumentasi warisan seni dan juga budaya. Yang megah madah ke penyerta serta kawal aktif raban pengemeran seni di Sarawak cukup diguna serta nyendia ke latih betikas antarabangsa. Pihak megak nyendia ke dosia mantai ke calon elemen pesaka seni ngau main asal dikena ngulih ke pengaku antarabangsa babaru Konvensyen 2003 UNESCO. Secara sistematik mengikut tanda aras UNESCO, saya amat optimis. bahawa warisan seni budaya Sarawak akan melanjak dan dikenali bukan sahaja dalam negara tapi juga di peringkat serantau dan juga peringkat global. Kelimpah ari nya, Opis Menteri iya mega deka terus aktif bedaja ke Sarawak nengah mayuh macham program antarabangsa. Peranak ti diau di kandang menua Sebuyau enda agi irau ati sentang fenomena ai pasang besai ti suah nyadi. Tu berindik ari pengawa ngaga enggau ngemanahka sapat tebing tasik deka tembu dalam timpuh dua taun agi. Ku Datuk Julaihi Narawi, Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau, pengawa ngaga renggat keterubah ngemanahka sapat tebing tasik tu udah berengkah kenyau bulan Oktober taun tu tadi enggau dua endur baka Blok A di Kampung Sebangan, Blok F di Kampung Baru Sebuyau. Projek tu makai kos penyampau 88 juta ringgit iya nya sebagi ari 375 juta ringgit ti udah diungkupka bagi kandang endur Sebuyau. Nangkan ke nya, ungkup bagi projek tu mega sebagi ari duit turu 500 juta ringgit ari Perintah Negeri Sarawak nengah Ejensi Pemansang Kandang Menua Samarahan Bersepadu IRSDA ti udah dipadahka Kepala Menteri maya bulan Julai bagi projek ngaga sapat tebing tasik di kandang endur Samarahan. Dua serikat kunterikta ti ngempu tanggungpengawa dalam nembuka projek tu iya nya Green Chain Capital Sendian Berhad enggau Putra Sentosa Enterprise Sendian Berhad. Betemu baru. Bagian Regulatory Farmasi Menua NPRA Opis Menteri Pengerai KKM bedau nerima dokumen ari serikat Pfizer dikena beratika rejista enggau nguji vaksin Covid-19. Pekara nya dipadahka Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah. Iya madahka KKM nadai ngembuan penerang sekalika bisi penanggul mekalka vaksin nya, baka ke dipadahka sebuah ejensi berita entarabansa. Iya mansutka penerang nya dikena nyaut tanya komuniti bekaul riput ejensi berita Reuters maya 4 Disember. Ejensi berita nya madahka serikat farmaseutikal nya dipelabaka enda ulih nyapai tagit pengeluar vaksin taun 2020 laban kurang barang mata. Nanggan ke nya, Doktor Noor Hisham madahka KKM deka seruran matau pengerembai produk vaksin Covid-19 ari Pfizer. Tu nyengkaum ngulihka penerang silik sentang pekara nya. Kitai pulai baru ngagai berita Sarawak. Perintah negeri diatu benung chakah ngangkatka tikas kualiti produk kraf Sarawak. Kelebih agi asil produk kraf jari songket deka terus disukung bekau pemanah asil nya. Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg madahka tu mega mantu mandangka motif songket Sarawak ngambika dichalun dalam Serakup Pelajar, Sains enggau Main Asal Gerempung Bansa Dunya, UNESCO. Nitihka iya, pengawa ngenukuka UNESCO nya meri empas positif ngagai seni di Sarawak lalu ulih ngangkatka pesaka asal Sarawak ngagai renggat ke lebih tinggi. Ku iya nambah, Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak mega seruran ngiga peluang enggau kaul antarabangsa ke ulih dikena ngelakuka seni budaya sereta pesaka negeri Sarawak nengah program UNESCO. Kerajaan kita memang mendokong, memberi sokongan menerusi Kementerian Datuk Karim kepada pihak-pihak NGO yang ingin hendak menaikkan kualiti dan juga hasil kraf kita. Iya madah munyi nya maya ba pengerami bejadika Muzik enggau Fesyen Sarawak, Samfek, 2020 di Kuching. Ba pengerembai ke sama, penempa fesyen lebuh dikerandau pengarang berita TVS mantai ke temegah ati sida nempa koleksyen fesyen nengah chara kediri empu. Tebal agi lebuh sida ngarika negeri Sarawak ba renggat dunya nengah Songket Sarawak. Okay, sebagai designer Sarawak yang dijemput untuk memperagakan koleksi saya dengan menggunakan songket-songket Sarawak, saya rasa macam sangat berbangga because kita nak memartabatkan songket Sarawak di mata dunia. Jadi saya tampil dengan koleksi saya yang modern, sophisticated yang boleh diterima di bukan saja di Malaysia tapi di luar negara. Di mana dalam rekaan saya, saya menggunakan motif songket, motif ros duduk iaitu motif asli Sarawak yang hanya terdapat di Sarawak. Jadi yang itu saya tampilkan dalam rekaan-rekaan saya. Tapi diolah dengan menjadi moden. Susah sikit because si banyak orang yang molah benda ya and then nya mahal. Mahal nang macam ni oh. Nya bahan-bahan. Bahan-bahan yang macam benangnya susah dioleh. Believe that. Tetapi kita kena ada usaha untuk mewar-warkan ataupun how are we going to expose songket. I think it shouldn't stop here. We need to do more untuk kita expose songket keluar daripada Malaysia. Berita yang tadi ngujung ke Berita Iban TBS pukul 7 malam. Aku Setudawi Madah Kediri Mupuk dulu. Terima kasih semua.